Dare a sos sardos una leze eletorale chi podat garantire prus rapresentatividade in Cussizu regionale. Chin custu obietivu su grupu consiliare Alleanza Verdi Sinistra at depositadu sa proposta de leze de riforma naschia de su traballu mandadu a innantis dae s'Iscola de Cultura Polìtica Francesco Cocco. Intre sos puntos de sa leze unu segundu turnu eventuale, s'abolitzione de su votu iscropadu, unu lìmite de isbarramentu pro sas listas chi podat dare una possibilidade reale de rapresentàntzia fintzas a sos partidos prus minores. Pro sos proponentes sos lìmites de isbarramentu sunt unu problema beru de democratzia. In su duamiza e bintibator, in ocasione de sas ùrtimas regionales, sunt istados prus de sessantabatormiza sos votos abarrados chentza rapresentàntzia. Unu fatu chi pro sos rapresentantes de su comitadu non faghet bènnere sa gana de andare a votare. Intre sos àteros puntos de sa proposta de leze, sas tres preferèntzias, comente si faghet pro sas eletziones europeas pro promòvere sa paridade de gènere e unu prèmiu de magioràntzia assignadu a su primu turnu petzi si s'arribat a su barantachimbe pro chentu de sas preferèntzias chin sa majoria assoluta de chie at diritu a su votu. Una riforma, cussa proposta dae s'iscola polìtica Francesco Cocco, chi aprodat in Cussizu a pustis de unu percursu de cunfrontu in su territòriu. Sunu prus de chimbichentamiza, de sos cales duechimiza e trechentos sardos sos istudentes chi an a fàghere s'esame de maturidade. Cust'annu puru su chi s'isetaban in sa prima prova non lis est capitadu, cando an apertu sas bustas de sa prova de italianu, una prova cumone, sas sete tràcias an pertocadu Pasolini, su Gattopardo de Tomasi de Lampedusa, Paolo Borsellino, ma fintzas sos social media e su nechidonzu digitale, e in sos chent'annos de sa Treccani unu meledu supra su cuntzetu de rispetu. Totu temas chi sos istudentes non s'isetaban ma chi an afrontadu chin contipizu. In sa maturidade duamiza e bintichimbe sa Sardigna registrat unu record, cussu de sa percentuale prus arta de istudentes chi no an ammìtiu a s'esame, su sete virgola unu pro chentu contra a una mèdia natzionale de su tres virgola chimbe. S'an a fàghere in Casteddu sos esames iscientìficos a sas bestes de Manuela Murgia, sa pitzinna de seich'annos acatada morta in su gorropu de Tuvixeddu su chimbe de trìbulas de su millenoveghentosnovantaghimbe. Su zuze pro sas indàgines preliminares at atzetadu sa richiesta de incidente probatòriu presentada dae sa difesa de Enrico Astero, ex amoradu de sa pitzinna chi oje at chimbantabator annos, istabilinde chi sas anàlisi las at a fàghere su RIS de Casteddu. S'apuntamentu est pro su sete de trìbulas cando an a dare s'ingàrrigu uficiale a sos peritos. Sos esames pertocan apoddicadas, tratas biològicas, DNA in sas bestes de sa pitzinna e los an a fàghere in sos laboratòrios de Santu Bèrtulu su tenente colonnellu Andrea Verti e su maresciallu maggiore Gavino Piras, afiancados dae àteros espertos de su repartu de investigatziones iscientìficas. Una mesa pro fàghere unu meledu de importu supra su presente e su benidore de sas dòighi minorias linguìsticas istòricas reconnotas dae sa leze bator oto duos de su millenovichentosnovantanove. Dae tando che sun colados bintises annos e in custu tempus sos mudamentos sun istados medas e lestros. Un'addòbiu fatu in s'ìnteri de su Babel Film Festival, riservadu a sas produtziones cinematogràficas chi contan minorias linguìsticas, at reunidu espertos dae totu Itàlia pro unu mamentu de cunfrontu organizadu chin s'assòtziu Articolo Sei chi cheret fàghere rete e valorizare custa sienda linguìstica manna. Una die chentza telèfono intelligente, ma diat èssere possìbile? In Piaghe eja, ube pitzinnos e genitores an iscopertu su piachere de istare totu paris, pompiandesi in cara, gràssias a su Villaggio Digital Detox, chentza ischermos e abisos, petzi creatividade, jocos anticos, laboratòrios artigianales e una gana manna de s'ispassiare in cumpannia. S'ex cumbentu de sos Prades Frantziscanos pro una die est diventadu unu locu màgicu. Prus de trechentos partecipantes, istudentes, famìlias, insegnantes, chi ant picadu parte a atividades pro promòvere un'impreu prus sanu e atinadu de sa tecnologia. Custa bella faina est in s'àmbitu de su progetu Educatzione digitale in comune.